Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, cuy. Selamat pagi, salam sehat, salam sobat kicau Borneo. Baik, di depan saya ada burung cicak hijau ya, punya saya ya cuy. Ada 2 cicak hijau, hasil pikat ya cuy. Ini masih muda semua, habis lepas trotol ya. Jadi kita mau coba tes ya, mentalnya ya, sudah mulai mau bunyi nih cuy. Oke, kita lihat aja langsung. Lumayan gacor ya cuy, masih muda nih cuy. Tadi ya, 2 cicak hijau saya yang masih muda.